Feley. Pichike kimpafiñ tüfachi mapu mew, chodkoñkümi ñi mapu, ñi llengüyüm, elkünupan em ñi pu küpalmekef, pu kurechew, pu wülmelaf, pu külakew. Müngelefuyngün tüfachi mapu mew, chodkoñkü mapungefuy tañi mapu, tañi tremüyüm. Fey tamo ta tremürkefuy tañi kuchüman ñuke, Carmela Kilakew, kurichew. Ñi kiñe falchaw, pangipuyefuerkefuel. Rey ñi Wayakwe mapu, ayemu ta tremürkefuy tañi kiñe falchaw. Kütulmu ta elchewma, mesichefelu, fey ma trekaturkey tañi kiñe falchaw. Ella piwechengelu, ey, akuy tachi mapu mew, chodkoñkü mapu. Feymu ta trapewrupay ta pu külakew mew. Feleyken ta pu külakew ta küpanche mew. Ka feley ñi küpan ñi trema mew, ta küpanche mew. Ngen pinkefuel tañi kuchümal tremüyüm. Wewpikafelu wüne pu chew engu. Ngawiñpe mapulefuy tañi kuchümal tremayüm, ñuke trema. Kuydatuniefuy ta mapu, ñi chodkoñkü mapu. Elkünulpanew ka ñi kuñi falchaw ka ñi kuñimal ñuke. Antonio Pichulef Agurto pingefuy tañi kuñi falchaw. Yamchingetuy, tranetuy, welu ayemu ta müley ta cementerio, feymu ta nülalkoni ta kuñi falchaw. Feymu ta iñche ta tremün, Apochi ti parece mu ta tremün. Fey iñche may ta pensanofulu, feychi antü, feychi tripantu, welu felerputuan, pinolufulu chi kuñifall iñche ta duam. Pieteniwa mu ta wenu pu chaw, wenu pu ñuke, fey mu ta pichike ta kimniefiñ dungu, kimniefiñ ta antüku dungu. Chumlekefuel ta kuyfi mew, fey tüfachi mapu mew mülefuy ta fütakeche, pu kushe küf. Feymew ta pichin ta akuy ta wesake dungu mapu mew. Feymew ta pichin ta visitaweyngün, pewtuyngün, caramba nga pituyngün, trepeleymi kanay, trepelen, carajo nga peñi. Wesake dungu ta akuy tañi mapu mew. Kutran, wesake kutran ta akuy tañi mapu mew. Chumlayu ta tüfa. Feymew ta trepelafiñ pipilmu, feymew ta liwen ta kontupaymi ta tüfa, peñi. Feley. Fey ka müten ta pichin afidaweyngün, feymew ta pichin traputuwingün kom. Trapungün tañi pichin tañi eluafiel tañi wenu pu chaw, wenu pu ñuke. Fey tüfa mew ta chalian tañi chaw, füke perdonaeyen tañi chaw, tuyngün. Wenu pu chaw, wenu pu ñuke ta eli ta mapu, eli ta ko, eli ta mapu, eli ta ko, kom fill elfi ta wenu pu chaw. Fey felekefuiñ tañi pu küpalmekef. Fey fanten mew ta epeke tranaleweiñ. Fey kom ta pichin ta aftuy ta pu fütakeche küf, aftuy ta pu kushe, niepefulu tañi küme wewpiken dungu, niepefulu tañi fütake llameykentun dungu, trawün dungu ta niekefuyngün. Feymew ta pichin ta pedi perdonkefiyiñ ta wenu pu chaw, wenu pu ñuke. Fey mülelu ta rüngünolu, rangiñ wenu chaw, rangiñ wenu ñuke ta pien, feymew ta pichin kümelefuy ta mapu ta tüfa. Fey kuyfi mew. Fey fanten mew ta, a ver, amuiñ wesaleweyiñ. Fey petu konpay ta wesake dungu, konpay ta wingka küf. Feymew ta pichin ta müntupalaymu ta mapu, müntupaeymu ta ko, ta mongepeyüm ta ko, mapu ta feley ta mapu mongepeyüm. Feymew ta miyawkeyiñ, fey chey müten ta wirin ta yemun eltuwe mapu. Ñi peñi Kirio Melinao, feymew ta pichin trawüleyiñ. Feymew ta kom nentun tañi dungu, chumle ta mapu. Feymew ta, fey, a veces ta weñangkükeiñ dungu mew ta tüfa. Konpay ta pu extranjera empresa, Endesa, piti empresa grande. Feymew ta pichin konpay, fill mapu mew ta konpay. A veces ñi pikepelay permiso rume ta, feymew ta konpayngün. Engaño dungu mew ta konpayngün. Fey tüfa mew ta kelluaymün. Un pichincito de cosita elueyelmew, Engaño dungu ma püchün nepayelmo ta chuchi empresa, feymo ta a veces ta weyañküngeyün. Ka mapu ta adkintungey ta feley ta pu peñi, pu ñaña kü, a veces weyañküngeyün ta tüfa pu peñi kü. Fente ta pun tañi wülen tañi dungu.